Om Swastiastu. Singgih para pamiarsa sareng sami, kacunduk malih sareng titiang I Gede Darma Swista, penyuluh bahasa Bali Provinsi Bali sane polih amongan ring Desa Gitgit. Sane mangkin titiang jagi nglantur magagitayan, inggih punika mawirama jagadhita sane jagi kaambil saking Plambang Bratayuda. Inggih titiang kawitin. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Sang Suramrihayanya. Ring samara mahyuni hilanganikang parang mukuh. Lelakembang urah Sekar Taji Nikesuning Hari. Pejahing rananggana. Wurnaning Ratu Mati Wijanira. Kundanira nagaraning musuh geseng. Sahitya huti tendasing ripuh kapakaniratnika. Susrameng lega. Inggih, wantah sakadi asapunika sané prasida titiang aturang ring rahinané mangkin. Menawita wénten kakirangan aturang titiang rikala ngamargiang wirama puniki, mangda prasida para pamirsa sareng sami sida ledang ngampurayang. Kénten taler yéning wénten sané jagi ngicénin titiang masukan utawi saran, inggih unggahang ring kolom komentar. Titiang jantos, napi wastané nika, komén utawi saran Ida Dané sareng sami. Inggih titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.